Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Сьӧлталась полицейскойёс курытсэ юыны яратӥсьёсты эскерон вылысь нимысьтыз рейдэ потазы. Нимысьтыз саклык — пӧртэм спирто суретъёс. Паймо лымылы но шумпото удмурт кылэз дышетэмзылы. Дэри ёросысь школаын Бельгиысь, Италиысь но Таиландысь пиналъёс тодон-валан люкало. Тодматыны кутскиськом элькун данъян пул вылэ нимзэс пыртэм адямиосын. Нырысетӥез гажано мурт Нина Миронова, Асан муниципал кылдытэтэн тӧроез. Удмуртилэн тӧроез кун служащийёсты кулэстон сярысь пуктэт гожтӥз. Александр Соловьёв чиновникъёсын аппаратэз кулэстон сярысь тӧро луэмезлэсь азьло вераз вал. Ужкагазъя элькун кивалтэтын тыршисьёс 15 процентлы ӧжытгес кылёзы. Та ужез быдэстыны кык арня дыр сётэмын. Со быдӟа лыдпуслы кулэсмозы Кун Кенеш, Эскерон комитет, избирком но эшшо кӧня ке кун ведомствоос. Балезино чугун сюрес станциын терроризмлы пумит дышетсконъёс ортчизы. Та интые юнме быръемын ӧй вал. Туэ ӝыны ар куспын чугун сюресъёс вылын 600-лэсь трос пол катрадлыкез тӥян учыръёс пусъемын. Со пӧлысь 25 ивортон вал терактэн кышкатыса, 700-лэсь трос костаськись арбериос шедьтэмын. Пыӵал тӥрлыкъёс таламын, трос калык ӝегатэмын но соос вылэ уголовной уж ӝутэмын. Учениосы 80 адями пыриськиз. Йылпумъянъёсъя, Балезино станциысь кивалтӥсьёслы террорен герӟаськем учыръёсты палэнтон ужъёслы бадӟымгес саклык висъяны косэмын. Сьӧлталась полицейскойёс курытсэ юыны яратӥсьёсты эскерон вылысь нимысьтыз рейдэ потазы. Син азьын пӧртэм спирто суретъёс. Соосты аптекаысь сяна луэ басьтыны урамысь но. Это вещество очень жгучее. Его нельзя вот внутрь. Применение внутрь влечёт какие-то определённые последствия. Это и воздействие на ткань почечную, это и на желудок, это и полностью на желудочно-кишечный тракт, это и почки. Дунтэм но тазалыклы изъян вайись суретъёс, перцовкаос юыны яратӥсьёс пӧлын паськыт вӧлмемын. Басьтӥсез вань бере, вузкарисез но сюре. Аптекаосын сяна, сое пӧртэм интыосын лушкемен вузало. 500 манетъем штраф улосчиослэн тазалыксы вылын узырмыны мылкыд карисьёсты уг кышкаты. Туэ гинэ Сьӧлтаын ньыль сыӵе вузкарись кыл кутытэмын. Шаркан ёросысь Ляльшур гуртысь нылпи садын санитар нормаосты тӥян учыръёсты шараязы. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос пусъё: пищеблокын трос тырмымтэос шедьтэмын. Озьы ӧвӧл нимысьтыз чаклам оборудование, пиналъёсты сюдон тӥрлык, тусьты-пуньы гигиена куронъёслы уг тупа. Тӥясько сиёнэз возёнъя куронъёс но. Ваньмыз та шараям шекъёс пиналъёслэн улонзылы кышкытлык вайо, уго аляны быгато пӧртэм инфекциос. Судлэн пуктэмезъя, нылпи садлэн сиён пӧран висъетаз кык толэзьлы ворсамын. Дышетӥсьёс ӝожтӥськизы кунлэн азьмуртэзлы туж трос кагазэн герӟаськем уж. Таӵе вераськон ӝутэмын вал Пензаын. Отын «Калык фронт» огазеяськонэн радъям дышетонъя форум ортчиз. Отчы вуылӥзы Удмуртиысь делегатъёс но. Пензае вуылэм делегатъёслэн мылкыдзы али но ӝутскемын на. Соос азьмуртлы ватытэк вань шугъяськонъёссэс веразы. Нырысь ик туж трос уж кагазэн герӟаськем уж, пусйизы соос Путинлы. Программаос, пӧртэм огазеяськонъёсысь вуись запросъёсты валэктонъёс, урокъёслы дасяськыны дыр туж ӧжыт кыле. Нош огъя дышетон удысэз басьтоно ке, быдэсак воштоно выль кутэм катэз, шуо дышетӥсьёс. Кылсярысь, законын номыр ӧвӧл верамын коррекционной школаос сярысь. Солы луыса, кунын 150-лэсь ятыр та арысь дышетсконниосты ворсазы. Номырез воштӥське ке, ӧлексы пиналъёслы тодон-валан сётӥсь школаос воксё уз кыле. Паймо лымылы но шумпото удмурт кылэз дышетэмзылы. Вероника Ваулина вуылӥз Дэри ёросысь школае. Татын Бельгиысь, Италиысь но Таиландысь пиналъёс тодон-валан люкало. Дышетсконни кунгож сьӧрысь пиналъёсты дорамы огдырлы улыны но дышетыны кутон Россия программая ужа. Ымтыросазы шумпотон. Кунгож сьӧрысь пиналъёслэн таӵе трос лымыез адӟемзы ӧвӧл на. Соин котькуд ӵукна школае мыныку лымыен шудытэк дышетскыны уг дырто. What else have we got? The parliament or the government, yes? Люба Гаро Бельгиысь нылаш. Россия программая со Дэри черкогуртын 10 толэзь улоз, дышетскоз та школаын. Я здесь для изучать русский язык и русскую культуру тоже, потому что мне очень нравится Россия, и я хочу много видеть. Я говорю по-французски, по-английски, по-португальски, по-французски, я понимаю испанский, и я изучаю русскую. Ну, и я буду изучать тоже немецкий. Мукетыз Дино пияш Таиландысь. Любаен ӵошатыса, ӟуч кылын вераськыны рос-прос уг быгаты на, но та ар ӵоже дышоз, солы юрттэ быдэс школа. Мон тужгес но шумпотӥсько, соос ми доры лыктӥзы шуыса. удмурт калык сярысь тодозы. Мед соос данъяськыса татын улозы, собере дораз гуртазы мынозы ке, шуозы: тӥни сыӵе Удмуртия милям, сыӵе нылъёс, пиос отын. Кунгож сьӧрысь пиналъёсты дорамы огдырлы улыны но дышетыны кутон Россия программая Дэри ёросын куатетӥ арзэ ужа. Та дыр ӵоже Германиысь, Турциысь, Гондурасысь, Таиландысь, Италиысь егитъёс вуылӥзы. Пиналъёсты улыны ас доразы басьтэ мылкыд карись семья. Шугъяськонъёс уг кылдо, кунгож сьӧрысь вуэмъёсты утялто, сюдо, лулчеберетэн но тодмато. Ойдо тодматском. Ойдо тодматском. Кин тон? Дэри школаын ӟуч кыл сяна мукет кунысь пиналъёс дышето удмурт кылэз но. Анай кылмы соос понна капчиен сётӥське. Вал Турциысь бурак. Со, видимо, удмурт кыл но турецкой кыл кыӵе ке но вань куспазы герӟаськемын, тупало кылъёсмы, тани кеч, соослэн пе кече. И вот ми соин одӥг толэзь улыса, мон сое поттӥ республиканской конференцие, и со вить кылын Эрик Батуевлэсь «Атас ветлэ азбартӥ» кылбурзэ вить кылын со вераз. И солы туж кельше вал удмурт кыл, мон пе лучше удмурт кылын верасько. Ар ӵоже кунгож сьӧрысь егитъёс матысь адямиос луо, пиналъёслы но, дышетӥсьёслы но, одӥг семьялы пӧрмо. Ческыт. Джулия. Ческыт. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы выльысь кудӟем водительёсты шараялозы. ГИБДД-лэн ивортэмезъя, одӥг нунал ӵоже гинэ юыса руль сьӧрын ворттылӥсь 24 водительёс ӝегатэмын вал. Туннэ но шутэтскон нуналъёсы ДПС-лэн нарядъёсыз кӧня ке автопатрульёсын Ижкарысь урамъёсын но мукет сюресъёс вылын дежурство нуозы. Инспекторъёс законэз тӥясьтэм калыклы соосты валаны курыса вазисько. Патруль дугдытӥз ке, кема уз ӝегатэ. Ар кутсконысен элькунысь сюресъёс вылын кудӟем водительёсын сэрен 37 адями бырыны шедиз. Соин ӵош сюрес инспекторъёс таӵе куазен руль сьӧры пуксёнлэсь ало. Та нуналъёсы сюресъёс вылын транспортэн йырин кылдылӥсь шуэрес учыръёс йылӥзы. Уноез герӟаськемын гужемлы чаклам шинаосын. Со сяна кулэстоно ветлон ӝоглыкез. Статистика лыдпусъёсъя, таӵе куазен ДТП-осы тросгес шедё пичи стажен водительёс. Нош куазь уз буйгатскы, шуо синоптикъёс. Кӧснуналэ но арняе лымыялоз, кезьыт луоз, уйёсы термометръёс 15 градус котыр возьматозы. Огъя верано ке, коньывуон толэзь туэ паймытӥз. Азьвыл аръёсы лымы 20 число котырын усе ке вал, туэ трослы вазьгес. Куазез эскерисьёс шуо, коньывуонэ тужгес шунытэз нунал вал 1936-тӥ арын. 2-тӥ октябре 24 градус шуныт пусъемын. Тужгес кезьытэз 1976-тӥ арын, 31-тӥ коньывуонэ. Но синоптикъёслэн чакламзыя, толэзь пумын шуныт кариськоз на. Арня шорын ини термометръёс нольлэсь вылӥегес возьматозы. Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэз азьын элькунлэн данъян пулэз выльысь выльдӥськоз. Ар ӵоже со туспуктэмъёсысь азинлыко ужаны быгатӥсь улосчиосмес, коллективъёсты но огазеяськонъёсты адӟыны луоз. Алнашъёс туннэ ини данъяськыны быгато ёросысь Асан муниципал кылдытэтэн. Отын быгатыса ужась кивалтӥсен Нина Мироноваен. Азьланьтоз Валентина Русаева. Вить гуртъёсын улӥсьёслэн шугъяськонъёссы чапак сомында гурт пыре Асан муниципал кылдытэтэ. Сюресъёс, мерлыко удыс — кӧня гинэ малпанъёс ӧвӧл та кышномуртлэн йыраз. 11 ар ӵоже Нина Миронова кивалтэ муниципал кылдытэтэн. 11 ар ӵоже сэрттыны-пертчыны тырше кылдӥсь шуг-секытъёсты. Хоть бадӟым гурт мед луоз со, хоть пичи гурт мед луоз, нырысь ик со сюрес. Соин ик туэ тани мон шуысал, нош ик сюресъёс тупатыны милям кужыммы вал, ну, тодӥськоды ни ведь, та дорожный фонд вань, сётэмын со нырысетӥ арзэ туэ, и со тӥни дорожный фондмес ми, коньдонзэ дорожный фондысь Кучран урамез тупатонлы висъямы. Сюресъёс — со бадӟым шапык нуналлы быдэ сямен, зарезь мында кылдӥсь ужъёс пӧлын. Муниципал кылдытэтэн кивалтӥсь котькытчы вутскыны кулэ, лыдъе Нина Миронова. Мон мукет клубын ужасьёсмылы озьы шуисько ке, что милям котькуд понедельник ортчо главамы дорын планёрка, кытын люкаське социалка, шуом ни ведь. Соос паймо милемлы сыӵе ог-оген, кызьы со, ӵош ужаммылы соос даже вожъясько. Гурт улонлэн азинлыкез котькуд гурт улӥсен герӟаськемын. Сое валаса ужад ке, ваньмыз пӧрмоз, шуэ кивалтӥсь. Нырысь ик мон шуысал со калыклэн тыршемез, ужамез, гурт калыклэн тужгес но, Асан гурт калыклэн, Кучран, Кизегурт, милям муниципал кылдытэтлэн калыкезлэн. Озьы ик мон шуысал хозяйствомылэн юрттэтэз. Удмуртилэн данъян пулэз выльдӥськоз ини элькунмылэн кунлык басьтон нуналэз азьын. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош удмурт писатель Владимир Голубев Пичи Пурга ёрослэн дано кунмуртэз луиз. Данъетсэ солы сётозы Москваын, Удмуртилэн представительствояз. 91 аресъем ветеран кема аръёс ӵоже ини кунмылэн шоркараз улэ, трос гожъяське. Солэн Быдӟым Атыкай ожлы сӥзем 10-лэсь трос книгаосыз лыдӟись доры вуэмын. Туж данъяськымон Пурга музъемлэн пиез, тани солы 91 арес туэ тырмиз ини. Кызьы школаын дышетски, соку ик данъясько ни вал соин, витьёслы гинэ дышетскыса. Со пыриз военный училище, кошкиз войнае, и отын но со вал номер один, шуком ми, вал со сапёр. Асьме солдатъёслы умой сюрес усьтэ вал. Со Москваын ке но сомында ар улэ ни, ми сое котьку но шӧдӥськом со асьмемын шуса. Тодады вайтом, ӵуказеысь арнянуналэ вужонуе Россия тол вакытэ потоз. Кунын улӥсьёс часъёслэсь стрелкаоссэ 1 часлы берлань карозы, нош Удмуртия час стрелкаосты уз вошты. Озьы шаерын азьвыл сямен ик дырмы Москвалэсь 1 часлы вазьгес мыноз. Соин ӵош Ижкарысь самолётъёс удмурт дыръя Москвалэсь 1 часлы азьло лобӟылозы, но куд-ог рейсъёслэн расписанизы воштӥськоз. Озьы азьвыл Ижевскысь Москвае лобись самолёт 7 часын ӵукна вырӟылӥз, нош табере 8 часын. Москвае азьло сямен ик вуоз. Воштӥськонъёс луозы Санкт-Петербурге но Екатеринбурге лобась самолётъёслэн. Дыр воштӥськонэн герӟаськемын «Мынам Удмуртие» телеканаллэн выль ужан радлыкез но. Вуоно вордӥськонысен, 27-тӥ коньывуонысен, удмурт кылын ужаны кутскомы 20 час 30 минутэ. Соку потоз эфире «Иворъёс» программа, собере авторъёслэн программаоссы. Покчи учкисьёсмес «Шудон коркаямы» возьмаськомы 21 час 15 минутэ. Шутэтскон нуналъёс сярысь ке верано, «Куинь светы», отын асьмелэн валтӥсь проектмы, со эфире озьы ик 1 часлы бергес потоз, 18 час 20 минут котырын. Программа сярысь ке верано, выль воштӥськонъёс шӧдскымон ӧвӧл, одӥгез шӧдскымон выльдӥськон, воштӥськон — со егитъёслэн программазы, «Мон егит интые», табере потоз мукетыз «Огыр-бугыр» программа. Ӵукналы но воштӥськонъёс чакламын. Йӧскалык редакцилэн программаосыз эфире потыны кутскозы 7 час но 30 минутысен, иворъёс сюжет бордысен. Ӟуч кылын эфир кутскоз 7 часысен. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнянуналлэн берпуметӥ ужан нуналэз. Пумиськом вордӥськонэ ӵукна. Иворъёсмы эфире потозы азьло сямен ик 7 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.